wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake okhudzana ndi mtsikana wa ku Malawi amene wamwalira chifukwa chochosa mimba. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Miriam amachokera ku Denza, Malawi, koma amakhala mu dziko la South Africa. Mtsikana ameneyu amakhala ku Pretoria. Mtsikanayu atafika ku Joni mu chaka cha 2025 anafika pamalo poti pamene amakhalapo amakhala ndi mtsikana mmodzi wa ku Malawi. Maneighbors ake ena adala ku Zimbabwe. Zotsatira zake iyeyu ndi mtsikana wa ku Malawi uja ufriend udakula chifukwa chakuti anthuwa amavana chiyankhulo. Ndiye nkuli mu mbali mwa ufriend muja iyeyu ankapalasanso ndi mamuna wa nzake uja. Nzake uja sankaziwa china chilichonse ndiwo akhala apanga zimenezi kwa nthawi yayitali mpaka na mu chaka cha 2026. Ndiye mu chaka cha 2026 cha mu Meyi akuti Miriam adatenga mimba. Ndanamfikira mnyamata uja akuti mnyamatayo dzina lake ndi Robert adamuza kuti ineyo ndi mkazi wekhaso kudziwa ndipo ndi ana awiri ndiye sindingakwanitse kutinso ndiyambenso banja lina pena pake. Ndimamukonda mkazi wanga, ine sindinakufune iwe ndamene unandikonda, nkhani ndinangochivomereza sikinali cholinga changa koma chifukwa choti iweyo unandionesera ndi zimene zinapangisa kuti inenso ndikomedwe. Koma target yokhala nawe kapena kupanga maplani oti ndiyambe banja ndiwe ndinalibe. Ndiye zimenezi zangochitika chonde ndikhululukire ndileke. Akuti adamukana. Miriam atamva zimenezi adasowa zochita chifukwa chakuti china chilichonse amadalira Robert. Ndiye Robert ino mpoti wamukana adapanga chiganizo chofuna kuchosa mimba ija. Akuti munali mu May 2026 anachosa mimba ija, zidatheka padali pa 23 May. China chilichonse chinali bwino koma akuti zinthu zina kaya mimba munatani sindikudziwa, koma akuti no zinthu zijano zinapezeka kuti zinampangisa yeuja azingoruka magazi kokozera. Zotsatira zake wakhala kupita mzipatala ndipo azipatala adakanika. Ndiye dzulo ndimene watseka m'maso chifukwa chochosa mimba. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro makamaka asikana ngati mamuna akukugonani ndikumakuwuzani kuti mimba imene ikabwera ndisamala osankhulupirira. Choyamba muzizikhulupirira nokha kuti mimba imeneyi ikabwera ndisamala pawekha osadalira mamuna uja chifukwa chakuti mamuna ndi galu ndipo galu ameneyu ndi wamisala. Misala yake sungayidziwe pokhapokha zochitikire. Atsikana ambiri akulira koma chifukwa chakuti anakhulupirira azimuna. Ndiye ngati mutenga mimba ija musamayitenge ngati ya mamuna uja, muzitenga kuti mimba ndi yanu chifukwa chakuti azimuna amatha kusintha, amanena kuti azimuna ndi agalu and ndizoona adi ife ndi agalu. Ngati simungakwanise kusamala sibwino kutenga mimba. Ana ambiri ali mma street, ana amene ajawo adali mmakolo, anali mbambo, anabadwa amene munabadwira inuyo. Tsiku limene anabadwa padali chisangalalo koma lero ali kuti ali ma street chifukwa choti amabeka anajo opanda maplani. Azimayi chonde ngati mubeka ana osamabereka ife yoti mamuna uja akupemphani, muzibereka ife yoti inuyo mukudziwa mungathe kukwanisa kusamalira mwana uja panokha opanda mamunayo.